Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzez hazirin, kabile ehtaram ulamaye ekram, añár murubbi hozorat ókkol. Decór bútore baáre duniyar kuna bo kuna, zaga bo zaga, añárar 70 lak, 75 lak añárar Ruáingga maa boinain baf báiyain ze ziyót asó, híyan mazé bála asó buli acá gorír. Añí Abu Taheror torfóttu onora bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 28 tarík, 4 mac, 2024, bar óilde roibar. Aziya ekkán hotá loi onorar muúntu házir óiyi. Aziyar moudu óibo de, uggúa maincór sífotor babote, uggúa maincór hássa hasilotor babote kessú alamot onoráre hoiyúm. Toi acá gorír, bit toufik, onorá dua goillé zeddúr buzái fari. Toi manúic híba óilde, zibá niki Arkanor zobinor Mongdur doinor Saindafarar Háfez Solim hoó, zibá Saudi Arobor Saral Hócor mazé táke. Íbar sífotor babote, íbar hássa hásilor babote, hássa hásilotor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hotá óilde, Háfez Solim, tuñí mone mone tuñí be bana Ruáingga koumor bútore salak, bana tuñí ezzon Háfez Solim, buzóiya, salak, sotur, zanoiya, héndilla buzó niki? Tuñí hár októr mazé zedún social mediar mazé hotábattír hoódde manúic asé, solla mocora dedde manúic asé, iínoré bekkúnoré golot buliyaré tuñí target gorí aiyó, bana tuáñr hotá, tuñí ezzon be bála buzóiya siyasotdan héndilla goró. Tuñí honó giyar dóil honó Indiyar honó tuangor Indu asé dé híinor dóilla sífot híba loiyó no honó. Alamot daháidde, tuáñre honó Indu dhakidde no, saiyó abbar, añáre Indu dhaikké hén taríba, no. Tuáñr sífot, tuáñr hássa hásilot, Indiyar tuangor Indu dóilla, dóilla hoóidde, háwali diyar hoóidde, hotá buzón né? Toi hondilla Indiyar tuangor Indu hondilla de, keén de? Ala híyan hoó foredde. Ela hotá cúru gorí. Indiyar mazé zin tuangor Indu asé, híine gorif Indu asé de híinoré bóle ki hoó? Tuáñra hoó de bodnosib. Tuáñrar loi Bógoban hoó de naraz. Gorif Indure hoó de hone? Tuangor Induye. Toi gorif Induye hoó de kiyólla, añárar loi kiyólla Bógoban naraz óito? Ki motolob ki, mani ki, dolil ki? Toi tuangor gine hoó de bóle tuáñra háito bándo hoó de dehón de. Zindigi bór gorif. Háinna háile binna nái, binna háile háinna nái. Toi tuáñrar loi Bógoban naraz noó né toi? Naraz noóito bóli tuáñrare tuangor nogoittó né añárar dóilla? Añárar loi hoó de, Bógoban hoó de naraz noó, razi asé. Añára kúc nosib ola manúic. Héen hoiyaré gorif híinoré bicí seta, zala fura goré. Toi tuñí óiya, tuñí ezzon baade Ruáingga koum zedún asé, bekkúnoré tuñí honó bodnosib bóli táro né? Tuñí ezzon kúc nosib bóli táro de niki? Tuñí ezzonor hotá niki bekkún bála de, gom de? Tuáñr tarit tuñí gorí boói táikko. Endilla hotá kissá noó fúno. Nizor tarif nize gorí górot kene roiyós fori. Ibá Ruáingga Segapú. Ibáre hoó de Ruáingga Segapú. Nizor tarif nize gorí górot kene roiyós fori. 14 dinna sandol fán zole. Hone ki hát dino sát tore. Yían noó fúnos. Oti cúndorir naik nái, oti hammor bát nái. Hoi faron né? Toi ela Indiyar tuangor Induye goriforé hoó de bóle, gorife zodi Ó Gonga nali asé hoddúa Indiyar mazé, Gonga nali ekkán asé hoddé Gonga de zonna. Héçe bútore Gonga nali ziyán asé, híyanor faní bóle bicí tará ki buzé, kimot buli buzé, dam de deri. Tará hín bála buzé Gonga nali loi faní de, gaa dúibo, biyaramor cefa faibo, hon hoi niyot goré, nauzubillah. Toi bout dhilla biyaramolla dabai banai há, bout dhilla goré. Kintu bekkúne hoi fare de hotá. E Gonga nalir faní zodi gorib maincé aniyaré háile, tuangor gine hoóde bóle, tui hoóde córab hoódde. Tui hoóde córab piyódde. Goriboré hoóde hone tuangor gine. Toi tuangor gine zodi ar din córab piyedde dekíle goribe zodi hoó, mui de ódinna Gonga nalir faní háiyon de, tui more córab háiye buli hoiyós, aijja tui de córab hór. Te ken óibo? Ó hoóde hín hoóde Gonga nalir faní. Ín córab no. Hotá buzón niya? Hétolla hoóde tuangore zodi córab háileyo Gonga nalir faní boni zagói. Gorib fine Gonga nalir faní háileyo hoóde córab hoódde buli hoiyaré ítar uore endam laga. Yaiyo Háfez Solim sáb tuñíyo héen goródde né honó? Eh? Toi e kaháni yíanor mazé, history yíanor mazé, ziín gorib Hindu asé, gorib Hindu ókkolor fokkótti, gorib Hindur fokké tíyaiyaré uggúa cáyere ekkán cáyeri hoiyé. Cáyere hoódde ki, gorib boniyaré hoódde, gorib Hindu ókkolor torfótti tíyaiyaré hoódde, hoódde, تم پیو تو گنگا جل ہے یہ، اگر ہم پیوں تو ہے شراب۔ تم پیو تو گنگا جل ہے یہ، اگر ہم پیوں تو ہے شراب۔ پانی جیسا ہے ہمارا خون اور تمہارا خون ہے گلاب۔ Haré hoódde? Goribe tuangororé hoódde. Ya mastor tuáñr sáb de asé, mastor Rezauddin sáb, tuáñr baba Rezauddin sáb óiti, Adimma Bocir óiti, eh? Thongkinna óiti, Nesolenge óiti, Birenge óiti, zedún asó, koumor háin ókkol, tuáñra gunda fathi banai, tuáñra sontorasi banai, refugir kemor mazé aijja hodún manúic marila. Refugir kemottí ARSA alekin nili giyói loti hodún manúic maijjó tuáñra. Hodún maincóttu gunári loiyó, hodún manúic diyólot diyó, áñtura loi baijja baijja noni manúic maijjó de. Hín gorif ókkolor hún, hín fanir dóilla niki? Hínor honó kimot nái? Eh? Ene ARSA torfótti honó hotá faile mottor gulaf boni zagói tuáñrattí. ARSA torfótti kessú faile mottor, ó mare hóde ARSA ye, ARSA ye en goijjé, en maijjé, en dóijje, en goijjé. Tuáñra marode, tuáñra fanir dóilla baodde gorifor hún. Eh? Fanir dóilla gorifor hún baodde tuáñra. Inor honó kimot nái. Tuáñrar foikká maincór honó hotá kessú óibar agottí kiyólla en kimot boni zagói. Hétolla hoóidde, e Háfez Solim, tuñí yó de sifot íba dóijjo diya. Tuñí yó sifot íba dóijjo de. Héndilla Hindu sifot meherbani gorí félai dógoi. Bála sifot loi hotá hoibálla hoó, honó osubida nái. Sodor bodor gair koumor torika loiyaré hotá hoibá, mojburan etek gora zaibo, mojburan target gora zaibo, mojburan juab diya zaibo. Gom ói zogói, uciyar ói zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.